وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара. Хьайн гӀийлалла а хаий, АллахӀ Дела гӀора ницкъ хаий, хьо Делан лай вуй хаий, Делан лай хилалахь, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен». Далла муьтӀахь волуш даиманна хила деза вай, Далла муьтӀахь долуш хӀора денахь, хӀора буьйсанна, даиманна вай Далла муьтӀахь долуш хилахь, и Делан весет кхочушдинчарах хир ду-кх вай, «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون» бохучун. Дала дахар муьтӀахь долуш, далар муьтӀахь долуш дойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла вайга, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехар дина вайна: «إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب فقد لغوت», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Рузбан де доладеллачу хенахь, имам хьехам бан волавелча, имам хутӀба деша волавелча, хьайна юххехь волчуьнга «ЛадогӀа» аьлла, хьо вистхиллехь, гӀовгӀийнарг ву хьуна, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела рузба доладелча, имам хьехам бан волавелча, ша дерриге а Ӏаддита дезаш ду-кх вай. Телефон юххе юьстагӀа яккха езаш ю вай, телефон кего ца еза вай, вовше къамел дан ца деза вай, ша дерриге Ӏаддитина, хӀокху 15 минотехь ас хӀун пайда хьаоьцур бара те? Дала мукъалахь, ша дерг ца лелалахь, цхьа хӀума хьаэцна, Дала мукъалахь, иза-м лелор ду хьуна ас аьлла, нийят долуш хила везаш ву хӀокху рузбане веана хилла волу стаг. Нагахь санна хьо иштта веанехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна йийцина йолу ял, вайга хьесап далур доцуш йоккха ял ю-кх иштта веанчунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من غسل يوم الجمعة واغتسل», рузбан денахь цӀанвайна, лийча а лийчина, хаза кечвелла, шен ницкъ кхочу барамехь кечвелла рузбане веана хилла волу стаг, «ثم بكر وابتكر», Ӏуьйре хьавеана хилла волу стаг, шен ницкъ ма-кхоччу барамехь хьалхе хьавеана хилла волу стаг, нисса и рузба дӀадоьхкуш, «Аллаху акбар» аьлла, ван ца вогӀуш, иштта веанарг гӀоле ву, ца вогӀучул а далахь а, ял езаш верг мелла а шен ницкъ кхочу барамехь хьалхе вар. Цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ومشى» аьлла, гӀаш веанарг аьлла хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь, гӀаш веанарг. Бакъдерг дийцича, ша верге вайга гӀаш валур вац вай, генара вогӀуш верг ву, амма 10 минотехь, 15 минотехь гӀаш ша хьавеача, ойлара маьждиге кхочур волуш верг, шен ницкъ кхочу барамехь гӀаш ван везара иза. Нагахь санна хьала а охьа вай марзделла дойла ду, и машенашкахь лелаш далахь а, цхьа жимма юьстах и машен саца а йина, цхьа жимма цхьа ког баьккхина гӀаш боккхур бу-кх ас аьлла хьавогӀуш, и хӀума марздан деза. Нисса и имам чу волучу метте шен машен дӀахӀотто ца еза имам воцчо, цхьа жимма юьстах машен сацош, гӀаш веана хилла волчунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху-кх, маьждиге иштта чу а веана, мелла а шен меттиг болчу хьалхе охьа а хиъна, «فاستمع», цо нагахь санна ладогӀахь, имамас дуьйцучуьнга цо ладогӀахь, «ولم يلغ», цо гӀовгӀа а ца яхь, хутӀба дӀадоладеллачул тӀаьхьа ша дерриге къамел Ӏадда а дитина, гӀовгӀа а ца еш, шен охьа а таьӀна, шен ойла а еш, и ахь, «كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора ахь иштта рузбане вогӀуш баьккхина хилла болу кога цӀарах цхьана шарахь йина йолу Ӏамал ял язйора аьлла. ХӀора ахь ког муссаза боккху цхьана шарахь ламазаш деш, Ӏуьйкъана гӀуьттуш ламазаш деш, марханаш кхобуш ахь ял Ӏамал йича муха хир дара, и санна ял ю хьуна, хӀора ахь ког муссаза боккху рузбане вогӀуш хьуна Дала язъеш. Ма чӀогӀа дукха дезаш ду вай АллахӀ Дала, цхьа жиммал вайгара вай къахьоьгуш хилчахьана, веза-сийлахь лекхина волчу Дала царах дойла вай. Раджаб бутт чекхболуш бу вайна, ши-кхо де бен ца диси вайна Раджаб баттах. Ӏелам наха вайна цуьнан дозалла дукха дийцина, и Раджаб бутт Ӏелам наха бахарехь «مفتاح أشهر البركة» аьлла, и Раджаб бутт беркате беттанийн догӀа ду иза аьлла Ӏелам наха. ХӀара Раджаб бутт карабеанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Шаъбан, Рамадан олий, ша дерриге и Делан беркаташ совдуьйлуш, де дийне мел долу беркаташ совдуьйлуш тӀейогӀуш йолу хан ю иза, хӀара Раджаб бутт чекхболуш бу вайна, делахь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, Раджаб бутт тӀебеанчу хенахь, мархий бутт вайн неӀарехь лаьтташ хилар хаа дезаш ду вайна. Цундела оцу мархий баттан кечам бар даимана вай хьесапехь латто дезаш ду вай, тӀебогӀуш мархий бутт болуша, хьо хьалха ма-хиллара лела а лела, цӀеххьаш и мархий бутт тӀе а беана, тӀаккха хьо метта валале, хьо оцу мархий баттан низаме волале, и мархий бутт чекхбаьлла хьоьга башха Ӏамал ца йолуш хьо ца висийта, хьалхе дуьйна кечам беш хилла дикачу наха. Дикачу наха олуш хилла, хӀара шо диттах тардича, хьалдолуш долу синтар диттах хӀара шо тардича, и Раджаб бутт, хӀара тахана вайна дӀаболуш болу хӀара Раджаб бутт, оцу дитта тӀехь гӀалато хан ю хьуна иза аьлла цара. ХӀара Раджаб бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀаьхьа богӀуш болу ШаӀбан, оцу тӀе стом лато хан ю хьуна, цул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу и мархий бутт, иза и стом хьалахьо хан ю хьуна, والمؤمنون قطافها, амма и стом хьалахьор берш, уьш муъмин нах бу, уьш Делах тешаш хилла болу нах бу уьш, хьалхе дуьйна шайн кечам бина лелаш хилла болу нах бу уьш аьлла-кх вайн Ӏелам наха. Цундела тӀейогӀуш йолу хан чӀогӀа беркате хан ю, вай гӀопал хила йиш йолуш хан яц иза. ШаӀбан баттахь, хӀинца вайна тӀекхочуш болу ШаӀбан баттахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал гайтина-кх вайна, марханаш кхобуш хилла цо. Кхечу хенчохь ша ца кхобучу барамехь марханаш кхабарехь сов волуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хаьттина хилла цуьнга: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, لم أرك تصوم في شهر من الشهور ما تصوم من شعبان». ХӀокху ШаӀбан баттахь санна, хӀокху ШаӀбан баттахь санна ахь марханаш кхобуш ма ца го шена, я Расулаллах, хӀокху ШаӀбан баттахь ма дукха марханаш кхобу ахь, я Расулаллах, аьлла шега хаьттинчу хенахь цо аьлла-кх: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». ХӀара и ШаӀбан бутт хӀун хан ю хьуна аьлча, дукхах болу наха дан ма-деззара шен пусар ца деш, наха гӀафлатехь хуьлуш, наха тесна буьтуш йолу хан ю и. Раджаб баттахь, хӀара вай дӀабоьрзуш болу хӀо Раджаб баттахь, юха догӀу тӀебогӀур болу мархий баттахь мелла а сема хуьлу нах, оцу шина баттана юкъахь болу и ШаӀбан баттахь а мелла а гӀопал хуьлу нах, шена лаьа, оцу баттахь мелла а Далла Ӏамал ян лаьа шена аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча оцу ШаӀбан баттахь вай йина йолу Ӏамал хьалаойуш йолу хан ю иза аьлла. Вай хӀо шар чохь бина болу болх, хӀо шар чохь вай йина йолу Ӏамал хьалаойуш Далла герга дӀахьуш хан ю иза, цундела шена лаьа, и шен Ӏамал хьалаеха, шегахь марха а долуш аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и Ӏамал хьалаехьар боху Ӏелам наха билгалбаьккхина вайна, хӀора денахь хьалахьуш Ӏамал ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, малайкаш ду вайн лелаш, Ӏуьйранна, суьйранна лелаш малайкаш ду вайн, Ӏуьйра ламазехь, малхбуза ламазехь, хӀо ден чохь вай йина йолу Ӏамал хьалахьуш ю аьлла. Ӏуьйра ламазехь, малхбуза ламазехь вай денахь еш йолу Ӏамал хьалахьуш малайкаш ду. ХӀора кӀирнах вай Ӏамал хьалахьуш малайкаш ду. Иза рузбан пӀераскан буьйса олу-кх вай, кхана рузба ду бохуш йолу оцу буьйсанна, пӀераскан буьйсанна вай йина йолу Ӏамал, кӀирнах йина йолу Ӏамал хьалахьуш хан ю иза. Иштта шар чохь вай йина йолу Ӏамал хьалахьуш, и ШаӀбан бутт бу, вайн карабогӀуш болу ШаӀбан бутт бу иза аьлла-кх вайна Ӏелам наха билгалдина ду и. Цундела ницкъ кхочу барамехь сема хила дезаш ду-кх вай, хьесап хӀотто дезаш ду-кх вай. Мелла а чӀогӀа Дала мукъ лахь, нагахь санна мархий баттахь ас къаьхьа де дийр ду, ас мархий баттахь къахьоьгур ду бохуш, нагахь санна хьо валахьа, ахь и мел къахьоьгур ду хьуна гойтур дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу ШаӀбан баттахь ахь хӀун дийр ду гойтур ду-кх. Ӏелам наха билгалдина вайна, и ШаӀбан беттан масал муха ду хьуна аьлча, фарз ламазал хьалха суннат ламаз до-кх вай. И фарз ламазал хьалха вай деш долу суннат ламаз санна, оцу фарз мархий бутт тӀебале хьалха вай беш болу кечам бу аьлла оцу ШаӀбан баттахь вай марханаш кхабарций. Цундела марханаш кхабарехьа совдовла дезаш ду вай ницкъ ма-кхоччура. Ӏелам наха олуш хилла, хӀара ШаӀбан бутт, شهر شعبان شهر القراء олуш хилла. ХӀара ШаӀбан бутт Къуръан доьшучеран хан ю хӀара олий. Шен дерриге Ӏамал дӀа а тосий, оцу ШаӀбан баттахьа Къуръан ша ерриге Ӏамал дӀатаса бохуш дерг тахана вай заман чохьа вайн цхьа жима тамашийна хетар ду иза, вай ца боху, балха а ца доьллуш, массо а Ӏадда а дитий Къуръанаш кара а эций дӀагӀо ца боху вай. Вай бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу YouTube чохь вай йойуш йолу хан тӀера цхьа жиммал хан хьа а эцна, оцу YouTube чохь йойуш йолу хен тӀера цхьа жима Къуръан деша боху маьӀна ду таханлерчу маттаца вай аьлча иза. ХӀо ШаӀбан баттахь къаьсттина совдовла дезаш ду вай, хӀунда аьлча хӀо ШаӀбан баттахь вай совдовлахь, мархий баттахь вайга далур долу дела. Цундела хӀара хан тӀейогӀучохь Къуръан дешарций совдовлар, ламаз, фарз ламаз, Дала мукъалахь маьждигехь дийр ма ду ас, ницкъ кхочу барамехь маьждигехь дийр ма ду ас. Оцу фарз ламаз хьалхара, тӀаьхьара долу суннаташ мел хала далахь лардийр ма ду ас уьш, Дала мукъалахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг, и 12 ракаӀат, 12 ракаӀат ялх ламаз хуьлу уьш, пайхамар, Делан салам шен хьокъехь фарз дина лардеш хилла, вайна суннатун муаккада, чӀагӀдина суннат ду вайна иза, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, даиманна шена и лардеш хилла долу и 12 ракаӀат ламаз, хьалхарий, тӀаьхьарий, уьш Дала мукъалахь дийр ма ду ас аьлла. Къуръан дешарций, суннат Ӏамал ярций, маьждиге леларций, вовше хьагӀ-гамо, вовше оьгӀаздахарш, вовше вай даръелла юкъаметтигаш Дела шен дуьхьа йостур ма ю ас. Дала мукъалахь, и стаг дуьхьа дийр дац ас деш долу хӀума, АллахӀ Дела дуьхьа дийр ду ас хӀара еза хан йолу дойр аьлла, хьайн Дела дуьхьа хӀокху езачу хенан чохь Дала мукъалахь къинтӀера а ваьлла, гечдан дезахь гечдина, къинтӀера а ваьлла, дӀахӀуттур ма ву со аьлла, иштта и болх бан безаш бу вай. Хьайн ницкъ кхочучу барамехь Дала хьайна делла хилла долу аьттонца сагӀа даккхар. Цхьаверг гӀуллакх шен таро ялахьара къаьхьа де дийр дара ша олий. Ахьа нагахь санна хьайн таро ялахьара къаьхьа де дийр далахьа, хьайна Дала деллачу барамехь ахьа деш долу хӀума, иза АллахӀ Дала догӀу яккхий таронаш йолу шайн аьттонаш деш долчу бараме дӀадерзор ду и АллахӀ Дала шен комаьршонца, шен къинхетамца. Нагахь санна хьайна Дала деллачу барамехь, я АллахӀ, везан Дела, хӀара ду ахьа суна делларг, хӀокхунах Дала мукъалахь хӀокхул лур ду ас аьлла, ахьа и луш далахьа, и хьан ниете хьаьжжина АллахӀ Дала совдоккхуш ма ду иза. Цундела вовшийн къинтӀера довлар, марханаш кхабар, нагахь санна мархий бутт тӀебале вай дисина фарз марханаш вай далахьа, уьш доькхуш кхабар, хӀунда аьлча хӀара санна йолу хан къаьстина, хӀокху шийла заман чохь, Ӏай заман чохь дикачу наха хӀун олуш хилла, аш-шита рабиӀул муъмин олуш хилла цара. Ӏаьнан зама муъмин стеган бӀаьсте ю иза олуш хилла. Ӏаьнан зама муъмин стеган бӀаьсте ю. ХӀунда ю и муъмин стеган бӀаьсте аьлча, Ӏаьнан заман чохь денош доца ду, марханаш кхаба атта ду хьуна. Буьйсанаш еха ю, Ӏамал ян, Къуръан деша, Ӏуьйкъана хьалагӀуьттуш болх бан буьйсанаш еха йолуш аьтто бу хьуна. Цундела массо а агӀор аьтто бу вайна Дала бина, Дала хазнех санна боккха къинхетам бина вайх, веза-сийлахь лекхина волчу Дала лардойла вай гӀафлатех. Дала дицдаларх лардойла вай. Дала вайх беш хилла болу къинхетам бицбина, букъ тоьхна цхьа ма тов, шайн ма тов лелаш болу нахах тардаларх АллахӀ Дала лардойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.